Also, Sepp, jetzt bist mer aber bitte net bes. Jetzt is kurz nach 7 in der Früh, da muss ma doch ko Bier net trinken, oder, Sepp? Schau doch mal auf die Uhr. Kurz nach 7 in der Früh. Ja, bei uns is 7. Aber woanders is jetzt, da is ja schon 12, oder? Ja, jetzt, Sepp, also bei aller Freundschaft, aber jetzt sei mer net bes. Also um so früh a Bier trinken, so was lass ich mir höchstens einmal eingehen, wenn man sagt, man hat was zum Feiern. Es is irgendein Grund zum Feiern da, dann lass ich mir das einmal eingehen. Aber hast du jetzt heut einen Grund zum Feiern? Zum Feiern? Ja, ja. Ja. Ich bin nicht schwanger. Ja, dann nemm ich auch eins.